Так, Осум. Хьадохуш дуй шу? Ва алейкум салам. Сурва, хьадеш дуй шу? Даш ду, могуш дуй? Алхьамдулиллах. Даккха. Шадеш хьадаьккхина? Кхин буй хьан бохуш? Бо, бо. Кхин хӀума дуй? Кхин хӀума дац. Халкъо хӀун боху? Халкъ реза дуй вайн? Халкъ реза хила декхар ду, да, мукъа. Халкъ реза хилчахьана дизанаг дитайша. Ага. Ассаламу алейкум.